I a tātou e hui tahi nei kei te pōhiritia a Ngā Tūmanako ki runga i te marae o Hoani Waititi me he tuahangata whai muri iho i tō rātou ekenga ki te taumata toa whakaihuwaka i te whakataetae Te Matatini ki te Ao 2019. Koinei te toanga tuatahi o te kapa nō te uru o Tāmaki Makaurau i Te Matatini, nō reira, mai rānō i te whakaingoatanga o rātou hei kapa toa mohoa nei kua rere petapeta ngā kare ā-roto I te taha o ngā tūmanako a Hānia Douglas i te wā i hoki atu ai rātou ki tō rātou wāhi noho i Te Whanganui-ā-Tara, me te taonga e tohu ana i te kapa toa o te ao i ō rātou ringaringa. E hurō ana ngā toa whakaihuwaka o Te Matatini ki te ao. Ā, kei te tino pai rawa atu ngā piropiro. Ā, me kī rā, ngā whakapaunga wera i roto i ngā marama ko taha ake nei, kua kite te hua. Te toa whakaihu waka mō Te Matatini ki te Ao 2019, Ngā tūmanako! Koia nei te wā tuatahi i roto i ngā tau 12 Ka tāia he ingoa hou ki te taonga toa. Me te aha, ko ngā tūmanako hoki te tuatahi o ngā kaiwhiwhi i te taonga kua panonitia hei whakamaharatanga ki a Ngāpō rāua ko Pīmia Wehi. E rongo ana au i te mamae engari anō te koa. Te koa, ā, ko mātou kei te whakahoki i a rāua ki te kāinga. Ā. Tē taea te kupu te whakatinana i ngā kare ā-roto i tēnei wā. Ko ngā tūmanako te kapa anake nō Tāmaki Makaurau o ngā kapa mātangirua. Engari hei tā Reikura Kahi, he kaiako nō te kapa, ko tō rātou tū, he tū mō ngā kapa katoa o te rohe e pupuri ana i te mauri o Te Matatini e haere ake nei. Tū mātou i runga i te papa o Tātāwhāinga, ā, hei kanohi mō Tāmaki Makaurau. Ko Wakahuia tēnā, Ko Te Tahatū tēnā, ko Manutaki, ko Manuhuia, ā, ko mātou o Tāmaki Makaurau i tū i runga i te papa o Tātāwhāinga i tēnei rā. Engari kua harikoa au te pupuri i tērā taonga, te pā i a rāua anō, ā, e harikoa ana. Ā, hei tāna, ahakoa nō rātou te ingoa ka tāia ki te taonga, ko Te Aho Matua me ana raukura te tino toa o te rā. Ko ngā kura kaupapa kōhanga reo, whare kura o te motu. Me hurō tātou i tēnei rangi. Me hurō i runga i te mea ko te reo i toa i te rangi nei. Ko te reo, ā, e rangona ana, kua tahuri mai te ao. Kua tahuri mai te ao. Kua kite au, Kua rerekē ināianei. Te Matatini, ko te matatini o te reo Māori ināianei. E hurō ana. Ka puritia te taonga nei ki te tūrangawaewae o te kapa ki Hoani Waititi Marae, tae noa ki Te Matatini 2021, ka tū ki Tāmaki Makaurau ki Te Anawai. Hānia Douglas, Te Karere.